Horas madihamu kamanginangi selamat hari Minggu madihita salukna. Pos dorohanami ibagasan hai pasuk kita salukna. Mulu di masa ni pandemi virus corona on. Otong mahita kamanginang masaur kita rabdo hatan di bata dengan ubagasta rabdo akai keluarga tabi samar sangat di bata marhiti pemujota. Atong hatan itu hatama yang si pasah atau nami itu hita nama rujahan sian Markus 10 ayat 25 rodi 45. Bui makama ginang tajaha di ganut tonga-tonga tabi. Do topik ni minggu naposo asagabi pangoloi. Hudin itu hatta alak Batak mempunyai prinsip do pena ima ikon mangalulu itu duha ahme hana perjulu hasangapon hana paduahon ima hamoraon hana patuduhon ima hagabion. Jadi saluhuk nai ikon boy do dapokna tarlumubi mah hasangaponi ay mulu marle ale mulu sarong artani jolma ko perlu do hasangapon mulu gudang pe artani jolma perlu do sangap mulu sarong pe danungain hagabion di jolma perlu tong sangap ala itu hasangapon do di paling utama. Alnya kamanginang sejak do si Yohanes pena dipakai di situasi kedekatan nasida do Yesus ala pariban o makna dipakai doi asa mangadu di hasangapon. Iduga bidokon ali guru nang do haminian sangap idu pangidon nami nang do haminian sangap baru dulu mahami di siamumu do di habirangmu gampang ate instan idu dipangido jolma bagaimana sangapnya tanpa berusaha toh sangat manyanau dangar ulagku ali Yesus madok edang dibutuh hamu na pinangido munai nang do hononna bahwa hasangaponi tidak bisa instan. Alai ikut dona mengulah sulon. Ali ima jora pikiran di zolma na nyojar ni aka hagiot na nyojar ni aka keinginan bisa saja melangkahi segala proses yang normal. Itu na idok ni sida boy do hami mengulahoni satokit do benon nami ando ko Yesus do songonon airang di boto hamu na pinangi do munai tung terin pamu masih numokki tung ter peridi hamu masih peridoki imaking harusna boy gampang doi anggo na minumido anggo na maridi ido apa yang di boto Yesus ada makna yang terkandung di dalam kata itu molidok nak kaningan menginum sian penginumani adalah cawan berarti itulah penderitaan. Tengok do bahwa Yesus nama do ali Tuhan lalu homa penginumanon sianau mulubui nian idok do tuah maneh artinya mulubui unang manyan sah tua penyalipanon jalan yang itu do honon na tu sisian nai apakah kau mau menderita asa sangapo boy kapang doi song-song ini nang peridian nai itu juga adalah sebuah penderitaan. Anggur ibana boy na kapang doi imaka alusun jol manakaningan na nyojar ni hawa nafsu marang hagiok ni daging alanya ha nunga dibereng si Jakobus do si Yohanes bena harajaon na dibunuhan ni Yesus songon harajaon di Portibion pemerintahan yang mewah ay ngagurang pengikut ni Yesus jala dohnon naman nongan kami sebagai akka pendampingna berarti keperlu kami sangat mulu ngagai bisa ada bangson nonganon Yesus man pemimpinna kami pe kedoh ma dihabian do isiamun alani sonari ma rohana jala laos idung si arung na masak kamanginang ni 10 sisian nai adung juk ni roha hol di bege informasi i bah orang si Jakobus do si Yohanes andongan gabe nama sangat diudulani dihabiran do isiamun kami pe dohok ma gabe 10 juk marohana manang sugu marohana medah lakine dua boydo do honota hasugon ni rohana sida ima ay basa bahno mun songoni mana satu si hamudo manang ada juga sugon ni rohanai ay hami pe perlu do gabi marsangap alinungan nakamayang Yesus musena ipatorak koma do sasitong na sebenarnya asa marsanga jolmai
asa marsangap pamu adong do. Ima molo olo ibana pangoloi di donganna. Idu na gabi sangap. Dan langsung gabi di surat tu ibana sebagai kepala bidang on, mana sebagai pimpinan on, tokai marsangap tidak. Tidak kamanginang gudang dono semarsangap jolma. Justru karena dia pejabat gai marlea. Justru karena dia mempunyai posisi penting gai marlea. Alanya alanyulonna. Pemimpin yang tidak mau melayani. Aka pejabat nasa olo melayani. Gudang nongain. Bahkan pejabat banyak yang tidak marsaur do aka jemaatna, aka ruasna. Gudang nongain aka pemimpin naso mamereng, aka penderitaan ni aka rakyatna. Dan bahkan dia aka pemimpin terkecil peda. Bahkan dia tidak dihargai. Keluarga pasti dipimpin oleh kepala keluarga. Gudang do akan ator naso tinggal bina pangulona. Ujungnya gaya bilang sangat ibana di rumah tanggai. Atong nang mahita kamanginang mariturpukon di Yesus akan nagyo sangap pangoloi maibana di donganna. Mari kita terjun ke bawah, bertindak, melayani. Dang holan nakaningan isematkan jabatan, alai ikut doh di bana marhubas dulahumma. Jangan dilayani, alai ikut doh di hita melayani. Yesus sendiri gabi tiruan neko si hanguluhonotta ai anak ni zolmai pedada asa dioloi hala ibana ubahin naro ibana do balik pangoloi jala mangan hosana bahin tubus ni torop jolma imana gabaran nungain neko si hanguluhonotta marlah kita meniru teladan itu boy mahita marhubas makubas yakadongata asa marsangap pita atong na perpuli makamanginang unang maholan marsangap pita di Portibio. Unang maholan alani jabatan. Manang unang manak kaningan aladang tahubasi akadongat gabi hola marsangap pita di Portibio. Alai iko perludu hita doh musena marsangap di harajan debata. So dia dalanna ima marhitena makubasi Yesus Kristus. Tahubasi meibana. Talayani ma Yesus. Asa ipasangap pita. Idu dalata asa marsangap pita. Tuari masugut. Atau ngakamanginang ima barita nuli dihita. Jangan tinggalkan parsauran naringgan, pakubesion naringgan, rak dongamu di Portibion. Jalagabe sotung lupa hita. Makubasi Yesus Kristus. Nagabe rade dirina. Makubasi hita. Humokop pita. Mati ibana alen dusatta. Hita pe. Rade mahita kamanginang memuji ibana. Rade hita makubasi ibana. Aitung mas saibalga pakubasionna naung di pasahakna tu hita. Mulu secara materi memang dang tar asap pitai. Mulu sian nominal na dang tar bayar hitai. Alai marhiti pakubasiota. Marhiti na makubasi dongan. Doh na marsara doh debata. Ima gabi pakubasionna utama. Atong gabi na poso na gabi pangoloi mahita. Tauloi ma debata. Tauloi ma Yesus Kristus na berdoa kita. Amin. Tuhan memberkati. Shalom.